bafowethu, just when we thought things could not get any worse for u-Andrea Johnson, kuvele kufika uDrushant Ramsami osuka net kula ofisi ye-IDEC ephethe iziqhuma zamabibi ka-Andrea Johnson. Kaloku thina singaba basamangaliswe into yoba uGeneral Khanbeke ebizana no-Andrea Johnson ngamagama afana no-Gorgeous nje. Hayi bo bafowethu, uthe efika yena kanye lona xa ebuzwa ngobudlelwane buka-Andrea Johnson noPherumali, wangumuntu othi hayi ngicela ningangixameli, ezixesha lahamba ndizaza nawo lo mba lowo. Bafethu sanixuxuzelo lwesisisu mna Clara, ndithe lo ntombazana ingalingi ifike isixelele apha into yoba hayi bo besidla sula umlomo kwakhona khonapha. Bafethu uza nama-allegations amatsha already Madlanga Commission seyimfuna back u-Andrea Johnson because hayi bo yintoni le nto ezothethwa yile ntombazana apha ezintsha. Bafethu uphethe ama-receipt, phethe ama-WhatsApp chat, phethe ama-recordings, mamelana nama-recording apha ngoku zii-annexures ngama-emails akathi hayi mna benqanda, mna benibuza kwinto ezithile qha apha awubuzi, awumdifayi u-Andrea Johnson. Baze bamthiya igama uthi hayi ningadibana naye nithethe nivumelane, angadibana noPherumali. Bafethu uvela tshintsha apha flip-flopper of note, baze bamthiya igama bathi ngu-flip-flop ni-Jack u-Andrea Johnson. Bafethu isindize nani kahle nizamkhumbula mani, igama lakhe like lavela livela nje kancinci phofu, but ke xa kuthethwa ezibo i-proceedings ezibezikhona ezika-Andrea Johnson, u-Andrea Johnson izikhona ezinye izinto bongathi ufuna ukuziphasela apha ngakuye yena kanye uRamsami lona. Kwakhona nalapho kwadlalwa khona i-audio ke phansi kwala case yoFidel Adams bebezama ukuyipheka beyipheke lo General Dumisani Khumalo, so naye igama lakhe liyavela apho nje nakula magama lawa list uba initial amagama ayi4 kwenze kanjani into yoba kwa-end up amagama soyemaninzi engakaya yonke lanto igama lakhe liyavela. So beke sebenza very closely no-Andrea Johnson. Bafowethu hayi umlahlela under the bus. Uthi futhi kwezinye zezinto yena self ke ngoku especially kuleka Mukwele uke wa-approacha even i-DPCI umuntu akamthembile kwelacala, and somebody I think akaze watsho wathi hayi uzwi ukubone kwezinye indawo uyatsho futhi athi hayi this person is willing to come and ukubone azo collaborate istory nami apha. Hayi bafethu mamelani nansinto. So uthi ke ngoku even seke question into ezithile pha xa kebona into ezithile ethi akhonto ubungayenza because pha bokushaya isiginqa sikabani sika-Andrea Johnson. Bafethu uthi u-Andrea Johnson ufike waxoka apha xa ezaza nezingongathi ezinye zezinto bokungena standard operation plan ngamanga lihlaza lawo because banazo. Ufike waxoka even ngegama lakhe apho Andrea Johnson. Bafethu sesimamele i-audio apho Andrea Johnson ebesekade athi yena lona hayi ngisi xa bengambiza kuMadlanga Commission adle phansi ashiye kwa i-South Africa yona le. Hayi ke iMadlanga Commission akayishiyanga nje uAndrea Johnson ngokungathi into yoba ba-unprofessionally uthi ubhizi uthetha babe bebhizi bejonga naye behleka hayi kwaba mnandi nje iMadlanga Commission bezimamela nje uba uAndrea Johnson uthetha uthini ngabo. So uza nezitholo ezintsha ezenze into yoba ke ngoku kuthiwe nje hayi uAndrea Johnson akakagqibi kusamele into yoba phinda abuye apha kuMadlanga Commission. Bafowethu anihalelanga ukuba muhle. Ezinye zezitholo yinto yoba uAndrea Johnson indlela because uthi yena eqalekile like le ntombazana lena unto uRamsami lona uthi yena ever since wathi wafika eofisini umbiza mama ke ne uthi mdla wathi xa efika apha eofisini wafika ever since then ibiyi-1 icase yayike yareferwa sithetha apha kwesince kisibhizi ngo-section 27 no-section 28 apha ibiyi-1 watsho indlela abathi bayenza ngakhona la case. Hayi uyatsho into yoba usually xa ifika i-case bayayichecka into yoba does this form part of i-mandate yabo na, from apho ubifoma i-mandate yabo kuzadelegatwana kuthiweni hayi uAndrea Johnson uzabapha nje ixesha loba baphefumule benza umsebenzi wabo, but kuleyo General Dumisani Khumalo i-case bafethu kuthiwa wayeyi-dictator pha ebebaxalele beba-instructor pha into yoba mabenzeni. Kwakhona nalapha edesitsho khona into yoba kwezinye zeleta ebethi xa keyibonile into yoba hayi le leta kumelekanga into yoba iye kuKhumalo emele iye kuJacobs approach into yoba kuthiwa le leta kumelekanga into yoba iye kuKhumalo sokumele into yoba iye kuJacobs athi lowo hayi dabula kwaloo nto sendithethe noSentimule. Ndizama ukuthi sokule gama elimane livele okwesibini ngokuSentimule because even the time kutestify yena unto uAndrea Johnson lelavele igama likaSentimule kule kanto livela ngongathi uSentimule wayephethwe i-COVID-19 then kwabonakala ingathi bathembisana into yoba makayobonwa uza kwenzelwa isuphu uzawuphekelwa isuphu ahamba ayobona. Bafethu mnyewo yami ingqondo ke ikhawuleza igijime na.
bathe xa bethetha la ngalaa nto yoba uzaphekelwa uphethwe yi-COVID-19 isuphu. Andiyazi why ndivele ndafikelwa nje ziingcinga zika-Lieutenant Mfazi naye wayephethwe yi-COVID-19 wabe nje uyatshona uyathini nje. So umnye uzandifumana nje in between the lines banzama nje ukuthi ndiye ndafika nje ndajula nje apho, but ke kukuthi bona nje phaa kuMadlaka Commission bazama nje ukubonisa ubudlelwane ebebenabo nje phaa. So apha ke igama likaSentimule livele ngongathi bebekwazi ukubridge certain processes bawajampe kubalekele inoba kuSentimule. So iveziwe ke i-chat efaka into efana naleyo. Hawu uyaqhubeka ke uza nathi kakuhle ngendlela even naye since approach i-DPCI into ba uprepared into ba umuntu angeza apha and approach i-DPCI nje it is after ke ngoku I think sekebonile into ba sokune national director entsha u-advocate Andy Mothibi wabuzwa kungani xa uzawuba frinyana xa sokungena uMothibi instead of wathi hayi before then it was not going to be easy, meaning the time sekhona uShamila Batoyi inobwazile nje into ba akazuba yaphi nje nalonto le ifana naleyo. Hayi ke uthe seke approach even national director of ama-public prosecution kuvele into engathi hayi ayizuphatheka ncam nje lonto nje, but yena uyabonakala okanye usawunda njengomuntu ongathi uthi uye waphakama wayimela ngenyawo into ba hey bo ingathi ayikho lento esiyenzayo phi apha kwa-IDEC, but phi ke because yena uyi-junior compared to abo bani abo ama-seniors lana abo advocate Andrea Johnson. Bafethu buyawuzala Nkomoni already uthe ngena ndabe ndimva into ba uyatshisa kwalapha ku-part 1. Ndizawubuya no-part 2. Part 2 lowo esingamazi into ba zeziphi ezinye zezinto akaseke zithethile phansi koba ke iMadlanga Commission kwezi zijolo ezi. Hayi bafethu seyicacile into ba uAndrea Johnson uzaphinde abuye azophendulana nezijolo ezi. Hey bafowethu asiyazi yawuzala Nkomoni, masidibaneni ku-part 2 bafowethu. If you defy an instruction of Advocate Johnson or you contradict her, the reign or the wrath, if you have to, may I speak about, if you have to go and check the records at the wellness program that NPA provides for its employees with regards to just work stress, home stress, counseling, you will be shocked at the amount of prosecutors and employees, admin staff from IDEC that are receiving counseling. Is that not because of the nature of the work you do? Just explain. No, Commissioner. Yeah, please explain. May I deviate? Am I allowed to deviate? Slightly. Slightly. Okay. If you don't follow the instructions, you receive emails of a nature that when I was consulting with the DPCI officer, when I intended on making protected disclosure in June last year, I likened it to being treated worse than scullery maid. You would be internally investigated, unlawfully so. You would be made, I was made redundant for an entire period in 2023 because I objected to Mr. Perumal and Advocate Johnson. And it happened again this year because I objected. And when you say internal investigations, what mechanisms would she adopt? Okay, now I'm jumping ahead of my evidence. I apologize. Section 28 does not have any checks and balances. And it can be likened to a 205, a Section 205 of the Criminal Procedure Act. It's invasive. It's exceptionally invasive. But Section 205 of the Criminal Procedure Act allows for a person to make submissions to a magistrate or a judge to explain why we are now invading this person's privacy or we need this information. Section 28 allows unlimited control by one person without any checks or balances. And that is how we were investigated, through that.